12 саастаах Виктор Уаров классика буолбут урукку ырыалары байаанынан доҕуһуоллуурун сөбүлүүр. Онуоха тапталлаах ыта тута куолаһын биэрэн ситэрэн-хоторон биэрэр. Кыратыттан ыллаһар этэ. Уолум буоллаҕына икки сыл ити байааҥҥа дьарыктанар. Онтон атын инструмеҥҥа? Атын инструмеҥҥа наадыйбат курдук ээ. Именно баян тыаһын иһиттэ даҕаны, били дьиэттэн уже дьиэттэн иһиттэ даҕаны улуйан киирэн барар. Маайта коталлы, билин ыҥырым. Моойто оонньуур оҕо саас дьоллоох түгэнин туоһута кырачааннар кинини истиҥник ылынаннар үтүөтүк сыһыаннаһаллар. Онон ырыаһыт ыт дьиэ кэргэн солбуллубат доҕоро. Биһи Майтаны хабилибит. Ото мин оҕолорум бээлэрэ хайдара музыкальный инструменнар аһар интириэһиргиилэр кыраларыттан холор улаханым олох баяҥҥа үөрэнэбин диир этэ. Музыкальный инструмеҥҥа хас биирдии киһи аты дьиҥинэн оонньуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ бу атыннык токкуйдуурга атыннык били тулалыыр эйгэни атыннык ылынарга үөрэтэр. Оҕону иитии үтүө өрүтэ, кэрэ эйгэтэ бу буоллаҕа. Дьоҕурдаах оҕолор уонна биһиги дьикти дьоруойбут Моойто бу курдук биир ураты ситимнээхтэр.